Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изаамҭанытәиу иалхрақәа анымҩаԥысуа амш шьақәырӷәӷәоуп. Жәлар реизара адепутатцәа уи иазку ақәҵара рыдыркылеит. Аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хадақәа ираԥхьагылоуп. Ари атема далацәажәоит апроект «Аԥсуа школ ҿыц» анапхгаҩы Ҭали Џьапуаԥҳа. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы ахатәы бызшәа адырра аҩаӡара, аҭҵаарақәа иаадырԥшуа узыршанхо алҵшәақәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьа адинхаҵаҩцәа иазгәарҭоит ақьырсианраҿы аныҳәа хадақәа быжьба ируаку ацқьанцәа дзыхшаз лгәырӷьаҿҳәа. Ари амш аҽны адинхаҵаҩцәа ауахәамақәа ирҭаауеит, Анцәа имҵаныҳәоит, иматанеиуеит. Ажәабжь бзиақәа рымш аҽны гәырӷьаҿҳәаша ҩныҩлааит ҩнаҭацыԥхьаӡа, ҳазшаз илаԥш хаа шәхызааит. Аб, аԥа, аԥсыцқьа ихьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, даараӡа бзиа еибабаша аишьцәа, аиҳәшьцәа. Иахьатәи амш ари аҩбатәи амшаԥыҳа ахьӡ ахуп, избан акәзар, агәырӷьаҿҳәа уоуеит иҳақәиҭу, ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз, Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо абри ауахәама ахьӡ иаху, абри агәырӷьаҿҳәа илоуаз ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз аҵакы алԥха зегьы шәоуа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәиныҳәа шәныҳәазааит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа дуӡӡа. Уажәы амчыбжь ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изаамҭанытәиу иалхрақәа анымҩаԥысуа амш шьақәырӷәӷәоуп. Амчыбжь азы Жәлар реизара асессиа аилатәараҿы алхрақәа ирымшны иазԥхьагәаҭоуп ԥхынгәымза 21. Руководствуясь Конституцией Республики Абхазия и Конституционного закона о выборах Президента Республики Абхазия и с учётом пожеланий ЦИК и объёма предстоящих организационных работ, а также с учётом интересов кандидатов в президенты Абхазии, предлагается вам утвердить 21 июля как день проведения президентских выборов. Убри аан адепутатцәа зхәаԥшраны иҟаз егьырҭ азҵаарақәа рахь ииасаанӡа Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, ҳаҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа алхрақәа рыҽрылархәра иадҳәаланы ицоз ацәажәарақәа рҟны акәаԥ шыргылоу атәы. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змоу ҳџьынџьуаа зегьы ирымоуп азин Аԥсны Ахада иалхрақәа рыҽрыладырхәырц. Асессиа аҟны убасгьы адәныҟа аекономикатә усура аҳәаақәҵаразы уаанӡатәи азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Аԥсахрақәа злагалаз иреиуоуп абжьыҭира иадҳәалоу азакәангьы. Иахьазы Аԥсны алхратә комиссиа хада иалахәу рнапынҵақәа рынагӡара иалагеит. Рҽаздырхиоит атәыла ахадарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара. Жәлар реизараҿы ирыдыркылаз абжьыҭира иалагалоу аԥсахрақәа ракәзар, урҭ азакәантә мчы роуеит адокумент Аԥсны Ахада инапы анаҵаиҩлак ашьҭахь. Ҩымз ишыбжьоу алхцәа гәыԥқәа рҟынтәи арзаҳалқәа арегистрациа рзаҳуеит, нас аполитикатә партиа рҟынтәи ашәҟәы ҳзаауеит, Министерство юстиции аҟынтәи иҳамоу заҟа ҳамоу аполитикатә партиа, урҭ рсъездқәа мҩаԥганы даргьы еиқәдыргылоит, акандидатцәа иалархуеит, дара уа асъездқәа рҿы иалархуеит, убарҭ рызынтәык иааргароуп абра, иҳадаҳкылароуп, абра арегистрациа заҳуроуп, арзаҳалқәа дара ишьҭарҵо, ақәшаҳаҭра ишыҟарҵо, ишақәшаҳаҭхо ақәгылара акандидатс ҳәа. Ҩымз шыбжьоу ҳалагоит, 40 мш ишагу ҳалгоит адкылара убарҭ ақьаадқәа, убарҭ арегистрациақәа. Иааиуа амчыбжь ала ҳара аизара аԥхьатәи имҩаԥҳагоит, убри аизара аҟны иҳадаҳкылароуп календарный план ҳәа иаанагоит, уи календарный ҳара ҳусумҭа, иҟаҳҵаша, аамҭа иақәыршәаны, инақәшәо ҳәа ҳҳәаны, ишақәшәо иҟаҵаны зегьы. Асессиа мҩахысыз уа ирыдыркылеит азакәанқәақәак, абарҭ, иахьӡузеи, аҿыцқәа алагалақәа ҟарҵеит, егьит аҿыцқәа иҟарҵеит, аха убарҭ, убри салацәажәар макьана азин сымаӡам, избанзар, иара азакәан ирыдыркыло, иара азакәан ишарбо еиԥш, нас аусура иалагоит, амчра иоуеит, Аԥсны Ахада инапы анаҵаиҩлак, апресса ахь иананаго. Уи амомент азы амчра ауеит азакәан, убри амчра анаҟалалак, усура иаҵанакуеит, убри сара нас ажәлар ираҳартә срацәажәароуп, ирасҳәалароуп, инарызназгароуп, ажәлар алхцәа роуп са сызҿу, ажәлар зегьы Аԥсны иқәынхо, нас уи Аԥсны Ахада алхра зегьы рзеиԥшуп, зегьы ҳзеиԥшуп убри ус. Сара исҳәарц исҭаху акы заҵәык ауп, Ишахәҭоу абри ишымҩаԥаҳго адырра рысҭар сҭахуп, азакәан ишарбо ала ус ҳурц ҳгәы иҭоуп, убри наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Жәлар реизара асессиа аҩбатәи аԥхьараҿы аԥсахрақәа рылагалан егьырҭ азакәан апроектқәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашьаухатә хырхарҭа иаҵанакуа аиҭакрақәа. Убас арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәшареи раларҵәареи рзы иҭаку рганахьала асанкциақәа мап рыцкуп. Ари ирџьбароу азакәан апроект рыдигалеит адепутат Валери Агрба. Те санкции, которые предложены рабочей группой, а именно наряду с лишением сроков свободы, лишением права занимать определённые должности или штрафа, предлагается ввести по третьей части данных статей исключительную меру, высшую меру наказания, это пожизненное лишение свободы, исключительную меру наказания, смертную казнь. Но, как вы знаете, у нас в 2007 году наложен мораторий на реализацию, приведение в исполнение смертной казни. Но по таким тяжёлым, особо тяжким статьям, как ввоз, вывоз наркотических средств в Республику Абхазия в особо крупном размере и сбыт наркотических средств в особо крупном размере, предлагается применить вот такие исключительные меры. Амчыбжь алагамҭаз Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыдныҟатәи аусқәа рминистрцәа Даур Ақаҩбеи Сергеи Лаврови реиԥылара. Уаҟа ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рызҵаарақәа рзы агәаанагарақәа еимырдеит. Иара убас, Аԥсны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьазы апозициақәа рырӷәӷәара атема иазааҭгылеит. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭан Аахыҵ Кавказ аҭышәынтәалареи ашәарҭадареи рзы Женеватәи аиԥыларақәа рҿы адәныҟа аполитикатә усеицура аиӷьтәра. Аиҿцәажәарақәа хықәкыс ирыман ҳтәылақәа рыдныҟатәи политикатә усҳәарҭақәа рыбжьара аусеицура арӷәӷәара. У нас много направлений тесного сотрудничества. Оно охватывает и социально-экономическую, гуманитарную, военную, военно-техническую сферы и, конечно же, внешнеполитическую. Мы уделяем приоритетное внимание совместным действиям по социально-экономическому развитию Абхазии. Успешно реализуются инвестиционные программы на 2017-2019 годы. У нас солидная договорно-правовая база двустороннего взаимодействия. Более 100 документов подписано на высшем уровне, на уровне правительств. Успешно продвигается работа по реализации договора о союзничестве и интеграции от 2014 года. Ну и, безусловно, эффективно функционирует механизм внешнеполитической координации. Особо ценим совместную работу по продвижению задач укрепления региональной безопасности, включая наше взаимодействие на женевских дискуссиях, очередной раунд которых состоится буквально вот через пару дней в Женеве. Мшаԥымза 2-3 рзы Женева еиду амилаҭқәа реиҿкаара, ОБСЕ Европатәи Аидгылеи реиҵхынтәаҩрала имҩаԥысит Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи Женеватәи адискуссиақәа 47-тәи рраунд. Уи иалахәын Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи Америкеи рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи аделегациа хадара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи рхаҭарнакцәа аҳәамҭа ҟарҵеит ԥасеиԥш уажәгьы ихадоу зҵаараны ишырыԥхьаӡо амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аха уажәгьы уи азҵааразы ирзеиԥшу аҳәамҭа адкылара залмыршахеит. Женевантәи даҽа жәабжьк. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара аҟәшаҿы иҟоу Урыстәыла еснагьтәи ахаҭарнакраҟны Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Григори Карасин Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба инапаҿы ииҭеит агәышԥытә дырга жәларбжьаратәи аусеицураҿы илагалазы. Даур Ақаҩба ишазгәеиҭаз ала, ари аҳамҭа ҳҳәынҭқарра адәныҟатәи политикатә усҳәарҭа зегьы аусура азхаҵара иадыргоуп. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иааиуа акурорттә сезон аҽазыҟаҵарақәа ирызку азҵаарақәа рзы инарҭбаау аилацәажәара мҩаԥигеит ҳазну амчыбжьаз. Уи иалахәын аиҳабыра ахаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аиҿцәажәараҿы ирзааҭгылан акурорттә инфраструктура арҿиара, Ԥсоу агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ аҿы аанҿасырҭа арманшәалара, атуристцәа мҩанызго автомашьынақәа алицензиа рыҭара рызҵаарақәа. Аиҳабыра рнапхгаҩы ҷыдала рыхшыҩ азишьҭит ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы атуристтә хырхарҭақәа аусурақәа амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара азҵаара. Иазгәеиҭеит ашәарҭадара алҵшәақәа шырхьыԥшу изыхәҭоу аструктурақәа русеицура. Валери Бганба иара убас далацәажәеит амҩатә патрультә маҵзурақәа русура арӷәӷәара шхымԥадатәиу. Аԥыза-министр иара убас хшыҩзышьҭра ҷыда аиҭеит амҩақәа реиҭашьақәыргылара, атуристтә хырхарҭақәа рҟны ахәаахәҭра ахылаԥшра аиҿкаара. Аԥсны аконтрольтә палата аколлегиа аилатәараҿы иахыршьаалеит 2018 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Апалата ахантәаҩы Роберт Аршба инарҭбаан далацәажәеит 2018 шықәса рзы имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рылҵшәақәа. Аудиторцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра, аиҳабыра реилазаара аусбарҭа, акапиталтә ргылара аусбарҭа уҳәа аминистррақәеи аилакқәеи жәпакы рҟны. Рфинанстә ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Роберт Аршба иажәақәа рыла, иаарԥшын афинанстә леишәа аганахьала аилагарақәа маҷымкәа. Мшаԥымза 4 рзы аҳҭнықалақь аҿы иаатит Аҟәатәи жәларбжьаратәи акинофестиваль. Абар ҩынтәуп ари афестиваль Аԥсны акультуратә ԥсҭазаара аҟны хҭыс дуны имҩаԥысуеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп, сынтәа афестиваль аҽалархәразы аҳәара ҟазҵаз рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа акыр ишеиҳау. Урҭ 3000-ҩык инарзынаԥшуеит. Дара рахьтә иалхуп иреиӷьу ҳәа ирыԥхьаӡоз метраж кьаҿу афильмқәа 30. Аноминантцәа рсиа иалалеит Испаниа, Франциа, Германиа, Аладатәи Кореиа, Урыстәыла уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә алахәылацәа. Акиносахьақәа ахәшьара рырҭоит жәларбжьаратәи аӡбаҩцәа. Акинофестиваль аарту Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа, жәларбжьаратәи аҩбатәи Аҟәатәи акинофестиваль алахәылацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит акиноҟазара аныҳәа ду аартра. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит шәарҭ, акультура ацҳаражәҳәаҩцәа, згәашәқәа ҟьаҟьаӡа ишәзаазыртуа ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла ҳҭнықалақь аҿы. Арҭ амшқәа рзы ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуа акинофестиваль аконкурстә мшы хыркәшахоит иахьа. Уаҵәы, мшаԥымза 8 рзы, иҟаҵахоит аихшьаалақәа. Игәы шьҭыхгоу даҽа жәабжьк. Барас Кәыџбеи Мариа Емилиа Терзиан-Ҳагбеи Мадрид имҩаԥысуаз ажәбатәи жәларбжьаратәи аконкурстә фестиваль La Noche en Madrid 2019 аҩбатәи аҩаӡара иалауреатцәахеит. Абри атәы аанацҳауеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра апресс-маҵзура. Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа арҵаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Ольга Ҳагба ишазгәалҭаз ала, еиндаҭлоз рацәаҩын. Аконкурс иалахәын адунеи зегь аҟынтәи амузыкантцәа. Аҟазара ҳарак аадырԥшит Аԥснытәи афестиваль иалахәыз аҿаргьы. Амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭысқәа рацәоуп. Урҭ рыӡбахә аазыркьаҿны ҳазааҭгылеит. Уажәы ҳаиасуеит бжьымш рыҩныҵҟа мацара акәымкәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы актуалра зцу атемахь. Ҳхатәы бызшәа апроблема, ҳҳәынҭқарратә бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рызҵаара. Иарбан шьаҿақәоу ари ахырхарҭаҿ иҟаҵоуи иҟаҵами? Ари аҭагылазаашьа аԥсахшьа залшома? Атема далацәажәоит апроект Аԥсуа школ ҿыц анапхгаҩы Ҭали Џьапуаԥҳа. Аԥсуа бызшәа апроблема ҳтәылаҿы ихадоу апроблемақәа ируакуп. Иара аиқәырхара аӡбахә зҳәо ҳаамҭазы даараӡа ирацәаҩуп, аха аиашазы, аиқәырхаразы иҟаҳҵо маҷзар ҟалап. Иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа абызшәа аиқәырхара шақәнаго, ишахәҭоу, ишыҟаҵатәу ҳәа. Аха аус аҿы, иара апрактикаҿы уамак зхы аазмырԥшуа. Ҭали Шарикәа-иԥҳа, иахьынӡаздыруа, шықәсқәак раԥхьа иаԥҵан апроект, апроект иахьӡуп Аԥсуа школ ҿыц. Иара хықәкы хадас иамоу, иахьынӡеилыскаауа, иара ҳбызшәа аиқәырхара, еиҳа иахьынӡалшо ашколқәа раларҵәара, иара убри апрограмма шәалацәажәар сҭахуп, шәгәанала иалнаршома абри апроект абызшәа аиқәырхара? Убри абызшәа аиқәырхара апроблемаҿы раԥхьаӡатәи шьаҿак аҳасабала изыҟалома? Мамзаргьы иара абри апроблема убасҟак иҭбааны иҟоуп, иара аиқәырхара проектк мацара ала иалыршахом ҳәа шәгәы иаанагома? Лана, аиаша бҳәеит, абри абызшәа апроблема убриаҟара ирацәаны ҳалацәажәахьеит зегьы. Алаф наирҳәоит, нарцәы ҳәара агмызт, ҟаҵа ыҟамызт ҳәа, убри ҳаиԥшшәа ҳаҟоуп иахьа. Аха зегь акоуп, иҟаҵогьы маҷӡам, ҳәарада. Иахьа уажәраанӡа абызшәа еиқәханы ҳалацәажәо ҳаҟазар, Макьана иҳацәҭамхар ауеит, еиқәҳархар ауеит абызшәа. Нас уи апроблемақәа зегьы рылацәажәара есымша ҳазҿу, салацәажәаӡом, ииашаны ибҳәоит, иконкреттәу азҵаара ашкол. Избан, изышьҭаҳхи абри азҵаара, ҳзалагеи? Сара хаҭала аханатә иара абри абызшәа азакәан аиҿкаара ашьақәыргылара иаҿыз саргьы срылан. Убри нахыс сашьклаԥшыр сылшоит абри азҵаара аӡбара азыҳәан иҟаҳҵаз, ишыҟаҳҵаз, ҳазҿыз. Аха иахьа сара сԥышәа иснаҭо, нас сара сԥышәа адагьы ҳамлацәажәо, иҳамҵо, иҭаҳамҵаауа, егьырҭ амилаҭқәа збызшәа шәарҭа иҭагылаз ишԥарыхьчо, изларыхьчои, излеиқәдырхои, изладырҿиои? Аиқәырхара мацара еиқәзырхоит ҳәа уалагар ауӡом, абызшәа ҿиалароуп. Абызшәа аҿиара анаангылалак, абызшәа аԥсрахьы идәықәлоит. Уи аҟынтәи иҟаҵатәуп, зегь раԥхьа игылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иахьатәи сԥышәа иснаҭо ала, инагӡоу аԥсуа школ аԥҵара. Аԥсуа школ ануҳәалак, аԥсуа школ амацара иаалыршәан иузыҟаҵаӡом, иҟазароуп аԥсуа хәыҷбаҳча, иҟазароуп аԥсуа школ, иҟазароуп абжьаратә занааҭтә ҵара аҟны аԥсшәа ахы иахәартә, ицәажәартә еиԥш, иҟазароуп иреиҳау аҵараиурҭаҿы. Абас ианыҟалалак, нас ачынуаҩ аԥсшәа зизымдыруеи ҳәа азҵаара ақәгылаӡом. Ачынуаҩ аԥсшәа идырны, изанааҭ дырны аусура днеиуеит. Ажәакала, абри азҵаара ҳаназхәыцуаз, ашкол ҟаҵатәуп хымԥада, аха иахьатәи ашкол иҳамоу ҳалаԥаланы иҳаԥсахуеит ҳәа, иаразнак иқәырҵәааны иҳаԥсахуеит ҳәа ҳалагар, иашам ҳәа иазыҳаԥхьаӡеит усҟан иалацәажәоз зегьы. Уи аҟынтәи иаԥҵатәуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит аԥышәаратә школ, аԥышәаратә мамзаргьы аексперименттә школ ҳәа изышьҭоу. Убри аидеиа иит ахаҭа ахеиқәырхара ҳәа иҳаман ауаажәларратә еиҿкаара, убрантәи убри ахеиқәырхара ахьӡала ицәыраҳгеит аидеиа. Аидеиа иадгылеит убасҟан апарламент. 2014 шықәса рзыҳәан апарламент иаднакылеит ақәҵара. Убри шьаҭас иҟаҳҵеит, нас апроект ахаҭа аныҟаҳҵоз. Ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны аиҳабыра раԥхьа иргыланы Аԥсны Ахада дадгылеит уи. Нас аминистрцәа реилазаараҿы еиқәҳаршәеит абарҭ аексперименттә школ аҟаҵара азыҳәан иаԥҵазароуп арҵагақәа. Ашкол ҟасҵоит ҳәа уалагоит, арҵага ҟаҵамзаргьы узыҟаҵаӡом. Арҵагақәа реиқәыршәара азыҳәан апроект аныҟаҳҵа, ихымԥадатәины иаҳбеит иҷыдоу ахәԥсақәа. Иаҳҳәап, автор изыҩуа, ани, ҳара ишаҳдыруа еиԥш, арҵага бзиа иҟаҵа, аха малаҳә иҟаҵа ҳәа шиаҳҳәо акәымкәа, нас иахьатәи аамҭазы ҳҳәынҭқарра иалшаша аҟара ахәԥса ршәо. Ажәакала, абри ала ҳалагеит арҵагақәа рыҟаҵара, аус аауеит хышықәса, ахԥатәи ашықәс ҳҭоуп, 2017 шықәса рзыҳәан арҵагақәа рыҟаҵара иалаҳаргеит, иҿаҳҵеит, 17, 18 шықәса рзыҳәан аус руан авторцәа, ну, иахьатәи амш азыҳәангьы. Хыхь иазгәашәҭеит, ари експерименттә школуп. Иара аексперимент идыруа усуп, адкылара рцәыуадаҩуп еснагь. Аханатә иара абри шәколлегацәа рганахьала, иара аҵарауаа рганахьала изеиԥшрахеи иара абри аидеиа адкылара? Иарбанзаалакгьы иҿыцу аидеиа еснагь иамоуп иаҿагыло, иадгыло. Аиаша басҳәап, зынӡа изаҭәоумшьаша ауаа изышәҭахи, изеиҭажәгои амаҭәарқәа ҳәа ҳазҳәо рацәаҩуп. Аха раԥхьа иргыланы, 96 шықәса рзыҳәан Владислав Арӡынба инапаҵа иҩит апрограмма, аконцепциа, аԥсуа школ аҟны агуманитартә маҭәарқәа зегьы аԥсшәахь реиагара. Уи Иван Саӡба инапхгарала акәын ишымҩаԥысуаз, иҟаҵаны иҟоуп, ашәҟәқәагь ҭыжьны иҟоуп, убырҭ иарбан шықәсоу амаҭәар анеиҭагатәу, иеиҭагатәу арбану, ианалагалатәу арбану, убри зегьы рхианы иҟоуп агуманитартә маҭәарқәа. 2016 шықәса рзыҳәан 11 класс иаҵанакуа амаҭәарқәа зегьы ԥсышәала еиҭаганы ирхианы абжьаратә школ аҿы аԥсуа школ нагӡа ҟалар акәын. Ажәакала, етап-етапла ишыҟалаша. Ишыҟалаша зегь ҟаҵаны ишьҭан. Изыхҟьаз амзызқәа рацәазар акәхап, аха изыҟамлаӡеит. Уи зегьы зхысҳәаауа, ҳара аексперимент анаҳҳәоз, агуманитартә маҭәарқәа рымацара ракәӡам зыӡбахә ҳҳәаз, ашкол иаҵанакуа амаҭәарқәа зегьы аԥсшәахь еиҭагатәуп. Агәра ганы сыҟоуп уи шхымԥадатәиу. Избан акәзар, абыржә ааигәа Уельс ҳаҟан, аделегациа ду, 10-ҩык ауаа злахәыз, аминистрцәа, адепутатцәа злахәыз. Убра азҵаарақәа раҳҭон, шәышԥаиааиуеи, иаҳҳәап, шәбызшәа аиқәырхара иамоу ашәарҭарақәа зегьы ҳәа. Конкретла убри азҵаарагьы раҳҭеит, амаҭәарқәа зегьы еиҭажәгома, мамзаргьы иҟашәҵои? Амаҭәарқәа ашкол акәӡам, ауниверситет изхысуа амаҭәарқәа зегьы еиҭаганы ишьҭоуп, рҳәеит. Арҵаҩцәа ҷыдала ауельс бызшәа, дара валлийский язык ҳәагьы рҳәоит, уельс бызшәа рҳәоит, азыҳәан ҷыдала иазыҟаҵаны амаҭәарқәа рҭиртә иахадыргылоит. Уи даҽа ҳәынҭқаррак иалоу амилаҭ, Англиа аҳәынҭқарра дуӡӡа иалоу амилаҭ дара рхатәы бызшәа аиқәырхара азыҳәан иҟарҵо. Уи нас дареи ҳареи ҳаиԥшыма, ишырҳәо, финансла, аха зегь акоуп, иҟаҵатәу ҳамҳәои, уи ада абаскцәа ыҟан уаҟа, Ирландиа аҟан рхаҭарнакцәа, рызегь уи ауп ирҳәо. Амаҭәарқәа зегьы еиҭоумгакәа абызшәа зыҿиаӡом. Абызшәа мыҿиар, абызшәа аангылоит, иаангылар уажәраанӡа иаҳҳәеит, иԥсуеит. Ус анакәха, амаҭәарқәа зегьы еиҭагазароуп, уи иаҿагылоу дыҟоума, дыҟамума? Изаҳҳәеи аексперимент? Ашкол, аԥсуа школ ҳәа ҳзышьҭоу иахьа уи шцац ицоит. Ҳара абри ҳаексперимент аҿы ақәҿиара ҟалар, иҟалоит ақәҿиара ҟалар, иҟалоит маҭәарк аҿы иҟамлар, уи есымшеиԥш еицырдыруа усуп, уи иаразнак идеалтәу амаҭәарқәа зегьы еиҭаганы иҟаҵаны ишыҟамло зегьы ирдыруеит. Аха иҟалап актәи аҭыжьра, иҟалап аҩбатәи аҭыжьра, атермин акы аднакылап, акы аднакыларым, ак ԥсаххап, ак аанижьтәхап. Урҭқәа зегьы аусуратә процесс аҿы иҟалоит. Ихадароу ҳара ҳалагеит. Абраҟа сара абарҭ апапкақәа зысымҵәахыз уи ауп, уажәраанӡа иԥшӡамзаргьы ҟалап, аха абарҭ арҵагақәа зегьы иҟаҵаны, еиҭаганы, ирхианы иҟоуп иахьа. Шаҟа маҭәар еиҭагоу? Сара ибасҳәоит, шаҟа ыҟоу абраҟа ирхианы ишәзыҟасҵеит. Фба ихианы, ахәшәаны еиҭаганы ишьҭоуп. Жәба апрограммақәа, амаҭәарқәа инагӡаны абраҟа ишьҭоуп, ахәшәаӡам, 70% рыцҳарас иҟалаз. Избанзар, ҵыԥхтәи абиуџьет аҿы иарбан, абиуџьет нагӡамхаӡеит, миллионки хышәи аԥара ҳарымҭаӡакәа иуалны аҳәынҭқарраҿы инханы иҟоуп, убри убра иҟоуп. Даҽа 10 маҭәарк иҿаҳҵан, иҟоуп иҟаҵоу, инагӡоу, иҟоуп, нас алгара иаҿуп. Иахьа уаҵәы иаарго аусумҭақәа ыҟоуп. Исҳәар сҭахуп, амаҭәарқәа реиҭагара анаҳҳәо, иацы абраҟа бара былала иббон, физика атерминқәа реиҭагара азыҳәан иадтәалан. Иҟоуп атерминқәа еиҭаго, аха ари амаҭәар еиҭагара уаналагалак, аконтекст аҿы атермин аус амура ауеит. Атермин ус ухы инҭхәыцаан иҟауҵар ауӡом, атермин ҟауҵарц азыҳәан амаҭәар еиҭагазароуп. Амаҭәар аиҭагараҿы атермин маншәалоу иманшәаламу аконтекст иунарбоит. Уи аҟынтәи физика абыжьбатәи акласс еиҭаганы иалгеит, абыржәы арҽеирақәа ирҿуп. Химиа ԥшьы шәҟәык, ԥшьы класск рышәҟәы еиҭаганы ишьҭоуп, акыр шықәса ҵуеит ишьҭоуижьҭеи, рыцҳарас иҟалаз, уи ахәшәатәуп, нас арҽеира иалагатәуп. Ус акәымкәан, иҟаҵаны, ирхианы, 100%-к аҭыжьрада ус амамкәа иаага ҳәа уаҩы узиаҳәаӡом, иџьабаа хәыҷык уивагылароуп. Абри зыӡбахә шәымоу амаҭәарқәа иаагозар, химиа, физика, иара математика ҳҳәозар, убас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа ишьақәгылахьеит агәаанагара, ԥсышәала аҵара ҳалагар, нас ахәыҷқәа ҳҳәынҭқарра анҭыҵ иреиҳау аҵараиурҭақәа ианырҭало, ауадаҩрақәа рызцәырнагоит ҳәа. Избанзар, иара амаҭәар урысшәала ианырымҵа, ргәынкылашьагьы иаԥырхагахоит, нас разнеишьақәагьы аруадаҩуеит ҳәа шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Убас иҟаҵәҟьоу, мамзаргьы даҽа знеишьак амоу абри аҭагылазаашьа? Иаахҵәаны ибасҳәоит, убас иҟаӡам. Избан акәзар, иаҳҳәап, аурысқәа урысшәала ашколқәа ирылгоит. Нас аҳәаанырцә ицаны, Англиа, Франциа, Америка ицаны, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалан аҵара рҵоит. Ирԥырхагоума урысшәала ашкол, аурыс школ иахьалгаз? ақырҭқәа ақырҭуа школ иалгоит, аерманцәа аерман школ иалгоит. Урҭ рҳәынҭқаррақәа ирҭатәоума иҭымҵӡакәа? Ихадароу абызшәақәа рдырроуп. Иаҳҳәап, амаҭәар бдыруазар, иаҳҳәап, аҭоурых аԥсышәала ибдыруазар, аурысшәа бдыруазар, урысшәалагьы еиҭабҳәо. Ус ауми? Ус анакәха, аматематика амаҭәар аԥсышәала ибызҵазар, бахьнеилакгьы, иаҳҳәап, англыз бызшәа бдыруазар, англыз бызшәала еиҭабҳәар былшо. Уи атерминологиа, ҳәарас иаҭахи, уи хәыҷык ухаџьабаа урбароуп, аха ҳбызшәа еиқәҳархар ҳҭахуп, ҳкультура еиқәҳархар ҳҭахуп, ҳажәлар ҳарҿиар ҳҭахуп ҳамҳәеи, адунеи аҿы ажәларқәа зегьы знысуа уи амҩоуп. Ҳара иҳазхәыцӡом даҽа мҩак. Убри ауп еиҭах иаҵысшьуеит аексперимент заҳҳәо. Убри ҳара ҳашкол аҿы иҷыдоу асистема ҟаҳҵар ҳҭахуп, уажә ишҳамоу еиԥш, актәи аԥшьбатәи акласс, аԥшьбатәи 11-тәи ҳәа акәымкәан, аиҵбыратәи аклассқәа алагарҭатә школ актәи афбатәи аклассқәа рыла иҟалар ҳҭахуп. Уи иҭамӡар ҳәа сшәоит, иара Борис ҳаицәажәара, уи аҟынтә иҷыдоу ацәажәара ҟаҳҵаргьы ҳалшон, дара аметодистцәа. Уи сара сакәӡам иҟазҵо, уи ҟазҵо апедагогика институт, аметодистцәа иҳамоу, аметодистцәа иреиӷьу арҵаҩцәа ҟазацәа, урҭ роуп иҟазҵо. Сара апроект напхгара асҭоит, еиҿыскаауеит, амацароуп акәымзар, урҭ зегьы ҟазҵо ҳаметодистцәа роуп. Адунеитә ԥышәа ыҟоуп, ҳа ҳакәӡам уи зхәыцуа. Ихәыцуп, амала аныҟәар хәыцхьеит. Ахәыцра ҿыц иаҭахӡам уи аҟынтәи. Абарҭ амаҭәарқәа зегьы иҭахызар, иаҳҳәап, ҳара ҳашкол, аексперимент школ аҿы убас иҟалар ҳҭахуп, хбызшәак усуратә бызшәаны хәыҷы иауа: аԥсшәа, аурысшәа, англыз бызшәа. Убригьы ҳа иҳамхәыцӡеит, иҟоуп адунеитә ԥышәаҿы, асовет ҳәынҭқаррақәа ирылҵыз егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы иҟоуп убас, аԥышәа ҳҵахьеит. Хбызшәак ахәыҷы идыруа, далацәажәо, аус алаиуа идыруазар, амаҭәар аԥсышәала иҵеит ҳәа иԥырхагаӡам. Насгьы абызшәа узирҵаӡом, абызшәа, иара убри абызшәала маҭәарк ибмырҵазар. Абри аԥсшәа заҳхашҭуеи аԥсуа школ аҿы ахәбатәи акласс нахыс? Аԥсуа бызшәада акгьы. Акгьы ахьаҳамҵо азыҳәан, аҭоурых ҳамҵазар, агеографиа ҳамҵазар, афизика ҳамҵазар, аматематика ҳамҵазар, иаҳҳәап, урҭ ҳарҟәаҵны агуманитарқәа ҳамҵазар, нас ҳбызшәа цо. Уи ауп изаҳзымдыруа абызшәа. Егьыс ахәыҷы, ҳара иаҳҭахуп аҩбатәи акласс инаркны абызшәақәа рҵара, аԥсшәа анаҩсгьы абызшәақәа дырҵара ҳалагарц. Уи аҟынтәи хбызшәак идыруа ахәыҷы ашкол далҳаргозар, амаҭәарқәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, иаҳҳәап, ахәыҷы уи еиԥш агәаҳәара имазар, англыз бызшәала амаҭәарк иҵар иҭахызар, убри иҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп абри ашкол аҿы. Сара исҳәаӡом, уажәы исзыӡырҩуа рҳәозар акәхап, уи еиԥш аҭагылазаашьа абаҟоу. Иҟаҵатәуп убри еиԥш, абри ашкол заҵәык азыҳәан иахьа. Нас анаҩсҟа абри ашкол аԥышәа, ақәҿиара аиур, усҟан ҳахәаԥшуеит, егьырҭ ашколқәа ирҭахума, ирҭахымума, аҵара система уи зегьы иаҭахума, иаҭахымума, уи даҽа зҵаароуп. Изеиԥшроу иахьазы ҳхәыҷбаҳчақәеи ҳашколқәеи рҿы аԥсуа бызшәа аҩаӡара? Аҵара система арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыднагало апрограмма ашьҭыхра рылшома? Зегьы лабҿаба иаҳбо аԥсуа бызшәа ахьызҳара мзызс иамоу арбану? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аԥшаара лҽазылшәеит Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ажәала аҳҭыплара. Аԥсуа бызшәаҿы зынӡа заҟа бжьыҟашьҭыбжь ҳамоузеи? 64 баанеи, 62 шьҭыбжьы. Ибзиоуп даараӡа. Досу ихатәы бызшәа даниз инаркны иан иаб злаиацәажәо ихдырраҿы иаанхо ихамышҭуа акәны иҟазароуп. Ари ахәыҷбаҳчаҿы имҩаԥырго аҽазыҟаҵаратә урок аҿы ахәыҷқәа ааӡаҩ ирылҭо азҵаарақәа зегьы рҭак аҷҷаҳәа аԥсышәала иҟарҵоит. Агәыԥ аҟны 40-ҩык ахәыҷқәа тәоуп, аха урҭ рахьынтә зхатәы бызшәала ихәыцуа, ицәажәо хәҩык-фҩык роуп ҳәа азгәалҭоит ааӡаҩ. Иҳадоу апрограмма, нас ҳхықәкы нагӡаны ахәыҷқәа идҳарҵараны иҟоу урҭ зегьы-зегьы идҳарҵоит, аха уи мацара азхоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аҩны ԥсышәала ианцәажәа, ԥсышәала ирҭаху ахәыҷқәа ианрарҳәо, ианразҵаауа, ахәыҷқәа хымԥада ирзымариахоит, нас ахәыҷбаҳчаҿы ианааиуагьы аԥсшәа аҷҷаҳәа ирҳәоит. Аха еиҭа иазгәасҭарц сҭахуп, абри аԥсшәа здыруа аниааиуа ахәыҷбаҳчаҿы ԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо ирацәаҩуп абызшәа ззымдыруа, убри иахҟьаны ахәыҷқәа аԥсшәа здыруагьы аурыс бызшәахь инагоит. Ахәыҷқәа абри аԥсшәа здыруеи аурыс бызшәа здыруеи хаз-хазы иҟаны, аԥсшәа здыруа иҵегь ишьақәырӷәӷәо апрограмма, иззымдыруа даҽа методикак ала иазнеины, убыс иҟаҵазар, иззымдыруагьы инарҵоит, ани издыруагьы ихашҭӡом. Егьа аҳәара ҳцәыуадаҩзаргьы, иҟаҵоу аҭҵаарақәа рыла аԥсуа школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны аҵара зҵо аԥсуа бызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 70% рҟынӡа инаӡоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы абызшәа ахьиаҳауа иахьиҵоу аҩнаҭаҿы ауп, нас ахәыҷбаҳчаҿ. Уи анаҩс ашкол аҿы идыррақәа еизирҳауеит. Аха абызшәа аҩны ианизымҵа, ахәыҷбаҳчаҿ ианизеихамҳа, ашкол аҿгьы аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит. Ашкол хәыҷқәа рзы иаԥҵоу апрограмма абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа ашьҭыхра еиҳагьы ирцәыцәгьахоит. Ари арҵаҩцәа рус иацнамҵозар иагнархом. Актәи акласс ианааи нахыс 34-ҩык зегьы ҷаҳәа рхатәы бызшәала ицәажәон ҳәа сҳәар, уи амц сҳәеит. Хәҩык-фҩык рҟынӡа зынӡаск абызшәа змаҳауаз ахәыҷқәа ыҟан. Егьырҭ ԥыҭҩык, хҩык-ԥшьҩык рҟынӡа ираҳауан, аха ицқьаны ирызҳәаӡомызт. Урҭ иаҳа ирзымариахеит аҵара, избан акәзар, аҩнгьы абызшәа раҳауеит, ара акласс аҿгьы ираҳауеит, еидкылан, уажәы аԥшьбатәи класс ианалго, уажәшьҭа ицәгьаӡамкәа рхалагьы еиҭарҳәо, иаԥхьоит, иҩуеит. Анаҩс, зынӡа иззымдырӡакәа иааиз ахәыҷқәагьы аԥхьашьа рҵеит, аҩышьа рҵеит, абри аԥсышәала ахәыцшьа дырҵара ашкол аҿы мацарала уи иалҵӡом. Убри аҟынтә аҩны ахәыҷқәа рхатәы бызшәа анырмаҳа, ишыхәыҷӡоу рбызшәа анырымҵа, нас, жәаҳәарада, ирцәыуадаҩхоит. Ҳзышьҭоу убри ауп, нас, имырӡкәа, бызшәа рцәыуадаҩзаргьы, егьи рцәыуадаҩзаргьы, ахәыҷы дымшәаӡакәа дшыхәыҷу, ииашаӡамкәа ахәылқәашьақәа иргылозаргьы, убригьы иҽналмажьны аҳәара даналагалак, хәыҷы-хәыҷла рбызшәа рҵоит. Ашколқәа рҿы арҵаҩцәа изларылшо ала, рымчи ргәы камыжькәа аус руеит, аха абызшәа рҵара азҵаара аӡбара дара мацара ирылшароуп ҳәа аҳәара иашам. Сара уажәы аус ахьызуа аклассқәа рҿы, уажәы абра ижәбо акласс 16-ҩык аҵаҩцәа ахьтәоу зегьы-зегьы рхатәы бызшәала издыруа, ицәажәо, ихәыцуа хәыҷқәоуп. Анаҩсан егьырҭ аклассқәа рҿы иҟоуп апроблемақәа ахатәы бызшәа ахьырзымдыруа. Иаша азыҳәан, зегьы ахара арҵаҩы лыҭара уи иашам ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ахатәы бызшәа дырҵара уи абри 45 минуҭ иҳамоу ала ауадаҩрақәа ҳазцәырнагоит азыҳәаны, аҭаацәа рҟынтәи ацхыраара анҳау, рхатәы бызшәа анырдыр, жәаҳәарада, уи нас проблема ҳазцәырҵӡом. Изаҳӡои, маҷуп иаԥхьо. Иаԥхьо роуп ахәыҷқәа, ашәҟәы ркы роуп, ашәҟәқәа анырымкылак, ражәа ҳәа ҭбаахаӡом, ҳазыԥхьо аҩымҭақәа аилыргараан убраҵәҟьа апроблемақәа ҳазцәырҵуеит. Иҟоу апроблема иахылҿиаауеит еиуеиԥшым ацәажәарақәа ауааԥсыра рыбжьарагьы. Урҭ рҩызцәа агәынамӡарақәа анаҳԥыло ыҟоуп аинтернет даҟьақәа рҟны. Еиҳараӡак азҵаарақәа зызцәырҵуа аҭаацәа роуп. Дара ргәаанагарала, апрограмма злашьақәгылоу арҵага шәҟәқәа ахәыҷқәа рзы акәым, зны-зынла дара аҭаацәа ианырзеилмыргогьы убап. Агәаанагара ыҟоуп, аха акамерахь аҳәара мап ацәыркуеит, уигьы традициала. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы аспециалист хада Ирина Лакоба убасгьы рҵаҩыс аус луеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны. Лара рҵаҩык иаҳасабалагьы ари азҵаараҿы илымоуп лхатә гәаанагара. Иахьазын иҟаҵоу маҷуп. Уи зысҳәо, абыржәы аԥсуа школқәа рҿы иаҳшап, иаҳҳәап, ҩ-гәыԥкны иаҳшаргьы, иԥсыҽу хазы дҳартәар, ари иаҳа издыруа хазы дҳартәар, сара агәра ганы сыҟоуп аԥсуа школ аҿы иԥсыҽу иаҳа рхыԥхьаӡара зырацәахо, аха урҭ рзы даҽа программак ҟаҵатәуп, апрограмма злашьҭрымхуа ала. Акаҿы саангылоит, иауазар, убри иаҳзышьақәыргылар цәгьамызт. Иаҳа ирмариоу атекстқәа роума, аҽаршьцыларақәа роума, иаҳа дара ирзымарианы рызнагара иаҳа иалшозар, убри макьана ҳаламцәажәаӡацт, ҳалацәажәараны ҳаҟазаргьы убри азҵаара шьҭысхыр сҭахуп. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа школқәа рҿы ахәыҷқәа аҵара зларҵо ашәҟәқәа еиқәыршәоуп аԥсшәа бзианы издыруа, ицәажәо, ихәыцны згәаанагара зҳәо рзы. Аха урҭ рҩызцәа маҷуп атәыла школқәа рҟны. Абызшәа ззымдыруа, злымҳа иҭамыҩуа, иаламцәажәо бызшәа ҳашкол аҿы иахьнеиуа, аԥсышәала дырҵара ҳалагоит. Нас арцәажәарақәагьы ыҟоуп, ижәдыруеит, абри арҵага шәҟәқәа иаҳа ҽакала еиқәыршәазар, азнеишьақәа ԥсахзар, аҭагылазаашьа еиӷьхар ҟалап ҳәа агәаанагарақәа ыҟами. Убарҭ агәаанагарақәа рҿы нас ҳаргьы иҭаҳҵаауеит аинститут аҿы, избан абри арҵага шәҟәы иалшои, иалымшои, аус зауои, изамуеи, абарҭ зегьы-зегь ҳара ҳзызхәыцуа зҵаарақәами. Аиҿырԥшрақәа ахьыҟаҳҵо, уажәы иаҳҳәап, абызшәа ахьырдыруа, иара ақыҭа ашкол аҿы. Алагарҭатә школ аҿы аус зуа арҵаҩцәа сахьрыцәажәо, иаҳҳәап, џьара арҵага шәҟәы аҿы ҩымҭақәак, акык, ҩбак, хәыҷык еиҳа, нас абри ауп, мамзар иааидкыланы апрограммақәа ргәаԥхоит, ахәыҷқәагьы аҵара рҵоит, уи азыҳәан ԥырхагагьы рымаӡам, иагьақәгәамҭӡом. Аха ари ус акәзар, ҳара ҳарҵага шәҟәқәа ззынархо, абызшәа здыруа изыҳәан акәзар, ҳарҵага шәҟәқәа рыла аҵара илшоит ахәыҷы абызшәа идыруазар. Аха абызшәа изымдыруа ашкол аҿы даннеилак, ани ҳара ҳарҵага шәҟәы аниаҳҭалак, арҵаҩгьы даргәамҵуеит, ахәыҷқәагьы ргәамҵуеит, аҭаацәагьы. Ари аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟоуп иахьакымкәа аус зуа афондқәа. Ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа ирышьашәалахаша, абызшәа гәыблра дзыркыша акы акәны илыԥхьаӡоит апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр ибжьаӡуаз абызшәақәа рышьҭыхраҿы рхы иадырхәоз амодельқәа ҳара ҳҿынгьы рхархәара. Убри азыҳәан аԥышәа, изызхьаԥштәу аԥышәа, абри иаҳҳәап, абызшәала иахьымцәажәо, аҭаацәа абызшәала иахьымцәажәо, аха ашкол аҿы иахьнеиз, мамзаргьы ахәыҷбаҳчаҿы иахьнеиз абызшәа ахьышьҭыркааз, иахьыддырҵаз, абарҭ аԥышәақәа роуп еиҳа ихадароу, урҭ амодельқәа ыҟоуп, урҭ аԥышәақәа ыҟоуп, аҩны иаламцәажәозаргьы абызшәа, уи хьааӡам, иара абри аметодика ахәыҷбаҳчаҿы мацара иацәажәо, абри аамҭа иҭагӡаны ахәыҷы аҷҷаҳәа дцәажәо бызшәала дҟауҵоит, аҩны иҭахызаргьы имацәажәа. Аԥхьаӡа иргылан убри амодель ауп ҳара ҳазҿлымҳау, иахьа убри азыҳәан ахәыҷқәа ирықәнаго аметодика цхыраагӡа ҟаҳҵахьеит, арҵаҩы лхы илааӡаҩы лхы иалырхәаша ашәҟәы ацуп, зегь ацуп. Уи аганахьала аус ҳаухьеит, иара ихаҭа абни абызшәа агәылагаларатә, ҳара убранӡа иҭаҳҵааит, ҳара ҳҭагылазаашьа иақәшәо адаптациа зуны иҳамоуп. Иахьа ҳара зхы иақәиҭу ихьыԥшым атәылаҿы ҳанхоит. Ҳҳәынҭқарраҿы иҟоуп абызшәазы азакәан. Аус ауеит аԥсуа бызшәа аҿиара афонд, аха аԥсышәала ицәажәо рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхоит. Иахьа досу ҳҭаацәараҿынтә иҳаналамга, ҳбызшәа уаҵәтәи аԥеиԥш аиуӡом. Ари ҳмилаҭ ашәарҭара иҭазыргыло усны ишыҟоу ҳхаҳмыршҭлароуп. Асмаҭ Гәниа, Давид Ҳашыг, ҷыдала алкаақәа рзы. Умак ӡом абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала ачынуаа рзы аԥсуа бызшәа акурсқәа аԥырҵеижьҭеи. Аханатә иара азҿлымҳара ду амазҭгьы, есааира акурсқәа ирҭаауаз рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагеит. Анаҩс апроект аанкылан. Еиҳа аҭакԥхықәра аазырԥшыша аиҳабацәа абызшәа дырҵара залмыршахазар, иабанӡауадаҩхо еиҵагылоу абиԥара аҳәынҭқарратә бызшәа разнагара? Лхатә гәаанагара лымоуп ари аганахьала Ҭали Џьапуаԥҳа. Афонд аныҟаҳҵаз раԥхьатәи ашықәсқәа рзыҳәан, 2002 шықәса рзын, афонд аҿы аус зуеит ҩышықәса, убысҟан аиҳабырагь ҳадгылеит, акурсқәа ааҳартит, ачынуаа азнык азыҳәан аныҟәарагьы иалагеит. Аха сара иахьа уажәраанӡагьы дсыздырам чынуаҩык абызшәа зҵаз исзымдыруаз. Хәыҷык ирҽеизар ауеит, егьиуеит, аха уи даргьы ирхароуп ҳәа сызҳәом, ҳаргьы ҳхароуп ҳәа сызҳәом, ҳара даараӡа џьабаа даҳбалеит убасҟан. Аха иагхоит, избан? Ачынуаҩ аус иуроуп иус иҭыԥ аҟны. Сара абызшәа сҵарц сцоит ҳәа дгылан, ацара даналагалак, уи ҳара ҳашьҭахьгьы еиҭах афонд аҿы еиҿкаан, иахьа акомитет аҿы еиҿкаауп, есымша иаҿуп. Уи арҵагақәа шьақәгылароуп, иҟалароуп, хымԥада иаҿызароуп. Аха сара агәра згаӡом, абызшәа ззымдыруа аусура инеиз ачынуаҩ абызшәа ҵаны аӷьараҳәа ишахәҭоу еиԥш дацәажәо, дыҩуа, иусура ԥсышәала имҩаԥигартә ҟалоит ҳәа агәра згаӡом, аӡәгьы саҭеимҵан. Убри азыҳәаноуп ҳара абри апроблема ахь ҳазхьаԥшыз. Ахыҵхырҭа аҟынтәи. Ахәыҷы аҩны дандәылҵуа, убрагь аидеиақәа ҳамоуп, макьана имаӡоуп, иаҳҳәаӡом, избанзар, ани иаби абызшәа анырзымдыруа, ахәыҷы абызшәа ирҵара уадаҩуп аҩны даныҟоу. Убрагь ацхыраара злаҟаҳҵаша амҩақәа ыҟоуп, убригьы ҳазхәыцуеит, аҵара министр инаиркны аидеиа ҳалацәажәахьеит, аха макьана исҳәаӡом, избанзар сацәшәоит. Ирыдрымкылар ҳәангьы сацәшәоит, уи аҟынтәи аҩны ахәыҷы бызшәа идырны ддәылҵзар, ахәыҷбаҳчаҿы уажәы аексперимент аҟаҵара ҳалагоит сентиабр азы, маи 1 инаркны асеминарқәа аӡаҩцәа рзыҳәа имҩаԥаҳгоит. Ақалақь ҟәша ҳадгылеит, ақалақь ахада, зегьы, урҭ зегьы рлымҳа иҭаҳшьит, абиуџьет аҿы иҟаӡам азыҳәан, иҳадымгылар ада ԥсыхәа ҳмоуӡеит, аексперимент ҟаҳҵоит уаҟа. Ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵара даҽа методикак ала. Ажәакала, ахәыҷы аҩнынтәи ирацәамзаргьы, хәыҷык еиликаауа аҩнынтәи ддәылҵзар, ахәыҷбаҳчаҿы идырҵазар, ашкол аҿы бызшәа иаҳҭазар, ауниверситет аҿы ихадоу амаҭәарқәа руак акәзаргьы аԥсышәала дахысзар, ачынуаҩ абызшәа ирҵара аҭахӡам, иара идыруеит, изанааҭ идыруеит, атерминологиа идыруеит. Убысҟаноуп абызшәа ӷәӷәаӡа ашьапы ианықәгыло. Уи ауп, ани, аекономист биацәажәарц балагар дбырцәажәома аԥсышәала, урысшәала исҳәааит ҳәа беимҳәаӡои? Бара бжурналиступ, ибымдыруеи? Егьырҭ, дарбанзаалакгьы игәаӷьны аԥсышәала ацәажәара иалагогьы дхәыцуеит атермин аԥсышәала изласҳәари ҳәа. Избанзар, иаҳмырҵаӡеит азыҳәан. Убри зегьы ариашашьа амоуп, арҽеишьа амоуп, сара 100%-к агәра згоит, абри зегьы иҟалар шауа, аҳәынҭқарра ҳавагылар, иахәҭоу афинанс оунашьҭыр. Сара ибдыруазар сҭахуп, иахьысҳәогьы ԥхашьароуп, аха сара абра 7000 мааҭ соуеит, уаҳа абарҭ апроектқәа рҟынтәи капекгьы сара сзыҳәан абра иалаӡам. Сара исҭаху арҵага ҟазҵо, аметодист, арҵаҩы, сыздыруам, егьырҭ иадҳаԥхьало зегьы, аредактор, акорректор, аҭыжьҩы, убырҭ рызегьы уаҩҵас ргәадкылан иҟарҵарц азыҳәан, аредактор ҳәа ихьӡ анны дамыԥхьаӡакәа, зны-зынла ҳҳәынҭқарраҿы ишыҟало еиԥш акәымкәа, аредактор ихахьы иго аҭакԥхықәра. Абас ахә ҳазшәаны афинанс иахәҭоу азоужьны иаҳзыҟарҵар, хара имгаӡакәа, хәышықәса, 10 шықәса рыҩныҵҟа инаӡоу аԥсуа школ ҟаҳҵо. Убри 100%-к агәра ганы исҳәоит. Сара сахьымӡаргьы, са исылымшаргьы, иадҳаԥхьало авторцәа, аметодистцәа, убри агәыбылра зкыз, агәра згаз, дара инарыгӡоит нас. Абас иҟан амчыбжь ажәабжьқәа, урҭ ртәы шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Аилкаақәа». Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.